Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Сӕххӕст сӕ бӕллиц, ӕртӕ амондджын бинонтӕ абон баисты ног цӕрӕнуӕтты хицӕуттӕ. Иууыл уӕлдӕр паддзахадон хорзӕх орден Уацамонгӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты уӕрӕсейаг ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕ. Егъау у йӕ хайбавӕрд мадӕлон ӕвзаджы райрӕзтмӕ. Паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд зынгӕ ирон ахуыргонд Гӕбӕраты Никъалайы мысӕн изӕр. Сӕ хъӕбатырдзинадӕн ӕрцыдис стыр аргъ ӕмӕ сын уымӕ гӕсгӕ лӕвӕрд ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы хъайтарты нӕмттӕ. Банысан кодта президент Бибылты Анатоли йӕ раныхасы уӕрӕсейаг ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕн хорзӕхтӕ раттыны церемонийы. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта Ирыстоны хӕдбардзинады сӕраппонд чи фӕмард, уыдон хиуӕттӕн дӕр. Хуссар Ирыстоны уӕлдӕр паддзахадон хӕстон хорзӕх Уацамонгӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты уӕрӕсейаг ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕ, Уӕрӕсейы Федерацийы хъайтартӕ, кӕцытӕ хайад истой 2010 азы Гуырдзыстоны агрессийӕн ныхкъуырд раттыны хӕстон архайдтыты ӕмӕ ныр 10 азы фӕстӕ Ирыстоны хорзӕхтӕ дӕр ссардтой сӕ хъайтарты. Ацы бонты Бибылты Анатолий уыдоны схорзӕхджын кодта Мӕскуыйы. Президенты къухӕй нӕ бӕстӕйы уӕлдӕр хорзӕхтӕ райстой уыцы ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕ, кӕцытӕ хъӕбатырдзинад ӕмӕ лӕгдзинад равдыстой Гуырдзыстоны сабырадмӕ ӕркӕныны фӕдыл хӕстон операцийы рӕстӕджы. Президент ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кодта ацы фӕндон цахӕм уавӕртӕ ист ӕрцыд, уый. Считаю, что это было правильным, нужным и необходимым решением. И что самое главное, это решение было принято вовремя. И вооруженные силы, которые вошли на территорию Южной Осетии, спасли народ Южной Осетии от истребления. Это не высокопарные слова, каждый из вас видел, что там творилось, каждый из вас видел, какие планы были у руководства Грузии и как цинично назвали операцию, которую они проводили, «Чистое поле». 2008 года много времени прошло, но народ Южной Осетии хранит в своей памяти все события тех дней. Южная Осетия никогда не забудет великий подвиг российского солдата, пришедших на помощь своим осетинским братьям. Уӕрӕсейаг ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕн арфӕгӕнгӕйӕ нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, уыдон хъӕбатырдзинадӕн ӕрцыд стыр аргъ ӕмӕ сын уымӕ гӕсгӕ лӕвӕрд ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы хъайтары нӕмттӕ. Сӕ сгуыхтдзинад рох нӕу Хуссар Ирыстоны адӕмӕй дӕр ӕмӕ сын зӕгъынц стыр бузныг. Ваши боевые заслуги и подвиги были отмечены самой высокой наградой, которая только есть в Российской Федерации – званием Героя России. Этим званием будут гордиться многие поколения ваших потомков. Ваш славный подвиг снискал признание и благодарность народа Южной Осетии. Вы спасли народ Южной Осетии, вы те люди, которым народ Южной Осетии благодарен, и не отметить вас высшей военной наградой Республики Южная Осетия мы не имеем права. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг сӕрмагондӕй бузныджы ныхӕстӕ загъта, хорзӕхтӕ сӕ амӕлӕты фӕстӕ лӕвӕрд кӕмӕн ӕрцыдысты, уыцы хъайтарты хиуӕттӕ ӕмӕ ӕввахс адӕмӕн. Спасибо огромное за Большое спасибо за память. Мы этим живем, история этим живет. Спасибо. Тедеты Роза, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Цины цӕссыгтӕ ӕмӕ ӕгӕрон бузныджы ныхӕстӕ абон нӕ горӕты ӕртӕ бинонтӕ баисты хисӕрмагонд цӕрӕнуӕтты хицӕуттӕ. Бирӕтӕ ацы амондджын хъуыддаг гуырдгӕ дӕр нӕ кодта, уымӕн ӕмӕ уыдон дӕргъвӕтин рӕстӕджы цардысты тыхст уавӕрты ӕмӕ ныр сӕ цины ӕнкъарӕнтӕ сӕ цӕсгӕмттыл бӕрӕгӕй зындысты. Амондджын бинонтӕн мах дӕр арфӕ кӕнӕм нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕимӕ. Бирӕсывӕллонджын мад Хъуылымбегты Кокойты Людмила, сидзӕр Алена Муравьева, Кобесты Мурат абон фыццаг хатт бахызтысты сӕ ног фатерты къӕсӕрӕй. Фондз сывӕллоны хъомылгӕнӕг Кокойты бинонтӕ систы цыппархатӕнон фатеры хицӕуттӕ. Уыдонӕн сӕхи хӕдзар никуы уыд, цардысты ӕххуырст хӕдзӕртты ӕмӕ ныр ӕппынфӕстаг сӕ бӕллиц сӕххӕст. Фатеры дӕгъӕлтӕ сын цытджын ӕгъдауӕй радта горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Алан ӕмӕ сын загъта бирӕ азты амондджын царды фӕндиӕгтӕ сӕ ног цӕрӕнуаты. Людмила йӕхӕдӕг ӕууӕндгӕ дӕр нӕ кӕны йӕ амондыл ӕмӕ йын бамбарӕн дӕр ис, уал азы цард ӕрмӕстдӕр хуыздӕр фидӕны бӕллицтӕй. Все нравится, но в основном кухня просторная, шикарная. Мне самое главное, чтобы кухня была большая. Очень все понравилось, вообще нет слов, одни эмоции. Много времени, долгое время проживали на съемной квартире. У нас пятеро детей. Когда мы увидели, что мы в предварительных списках, мы, честно слово, сразу не поверили. Но сейчас нам дали ключи от квартиры, мы здесь, мы счастливы, одни эмоции, слов нет выразить все мое счастье. Хочу поблагодарить, огромную благодарность руководству нашей республики, комиссии, которая проделала огромную работу, подошла к своей работе добросовестно, и десятки семей, как и мы, нуждающиеся в жилье, получат свои квартиры. Сывӕллӕттӕй алчидӕр цингӕнгӕ йӕхицӕн ӕвзӕрста хатӕн, кӕм цахӕм дзаумӕттӕ ӕрӕвӕрой, кӕм хъазой. Хӕдзары фысым фыццагдӕр бабӕрӕг кодта хӕринаггӕнӕн. Бирӕсывӕллонджын мадӕн уый у сӕрмагонд бынат. Подрядон организацийы минӕвар Гуырдзиаты Эльбрус хӕдзары хицау базонгӕ кодта техникӕйы эксплуатацийӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг нормӕтимӕ, куыд архайын хъӕуы газы колонкӕ ӕмӕ хъармгӕнӕн системӕимӕ. Газовый сигнализатор. Если вдруг утечка газа или возможно такое, что она что-то варит там, вода выплеснулась и пламя потухло, а газ продолжает идти. Газ, естественно, легче воздуха, идет вверх и поступает вот здесь электрический сигнализатор загазованности, подает сигнал на клапан, и клапан выключает газ, поступление газа. И уже, то есть возникновение пожара ликвидировано. Кобесты Мураты бинонтӕ ӕрӕджыйы онг ӕууӕндгӕ дӕр нӕ кодтой, къамис развӕлгъау номхыгъдтӕ ныммыхуыр кодта, уыдонмӕ хаст ӕрцыдысты ууыл ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой президенты хъӕппӕрисӕй сӕрмагонд къамисы уӕнгтӕн, ахӕм хъусдард ӕмӕ сыл аудындзинад кӕй равдыстой, уый тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ фатеры балхӕнӕн бинонтӕн сӕхицӕн сӕ бон нӕ уыд, афтӕмӕй рады лӕууыдысты бирӕ азты. Фӕнды стыр бузныг зӕгъун, мӕнӕ Бызӕн рӕсугъд райсаст хӕдзар кӕй радтат. Мӕ стыр Хуыцау зӕгъӕд, мӕ ноджыдӕр ма адӕмӕн, чи тыхсы, уыдонӕн дарддӕр дӕр афтӕ сах сӕхи хӕдзӕрттӕ ӕййафдзӕн. Хӕдзар райсынмӕ рады бирӕ азты лӕууыдысты Муравьевы бинонтӕ дӕр. Уыдонӕн хӕсты рӕстӕджы фесӕфтысты сӕ документтӕ ӕмӕ та сӕ бахъуыд ногӕй ӕрӕмбырд кӕнын. Алена Муравьева ӕмӕ йе фсымӕр сты сидзӕртӕ. Фыццаг уал цардысты уазӕгдон Аланы, уый фӕстӕ та сӕ хӕстӕджыты хӕдзары. Кӕд кӕм цардысты, уымӕн хӕдзар рахонӕн ис, уӕд. Ныр уыцы рӕстӕджытӕ фӕстийӕ баззадысты. Алена ӕмӕ йе фсымӕрӕн ис сӕхи сӕрмагонд цӕрӕнуат. Нам дали однокомнатную квартиру, чем я благодарна президенту за ту систему, которую они создали, распределение жилья. И мы с братом благодарны всем, кто нам помогал, моим друзьям, все, кто поддержал нас. Цины цӕссыгтӕ ӕмӕ ӕгӕрон бузныджы ныхӕстӕ ӕппӕт адоны сты горӕты администрацийы цур республикӕйы ӕхсӕнадӕмон къамис цы стыр куыст бакодта, уый фӕрцы. То, что было в наших силах, чтобы распределение прошло прозрачно и справедливо, все мы сделали для этого. Семьи, которые сдают свои личные квартиры, которые идут на расширение, они тоже будут распределяться по такой же системе через комиссию. Ноджыдӕр ма 127 бинонтӕ, кӕцыты цӕрӕнуатон къамис бабӕрӕг кодта цалдӕр хатты, райсом райсдзысты сӕ хӕдзӕртты дӕгъӕлтӕ. Уый фӕстӕ къамис адарддӕр кӕндзӕн йӕ куыст ӕмӕ ма ноджыдӕр ацы микрорайоны ӕвдай фатеры уӕрст ӕрцӕудзысты, рады чи лӕууы, уыдоныл. Комиссия не приостанавливает свою работу, потому что на подходе еще строятся, как мы знаем, с восточной стороны по улице Братьев Губаевых два корпуса. И в дальнейшем тоже будет распределение в такой же системе, как и сейчас. 200 райдзаст хорз цалцӕггонд фатеры кӕцыты фӕзуат иумиаг сисгӕйӕ у 2 000 квадратон метры. Рӕхджы ӕрцӕрдзысты дӕсгай бинонтӕ. Республикӕйы дарддӕр дӕр арӕзт цахӕм социалон хӕдзӕрттӕ. Ӕмӕ нӕ ныфс ис, ӕввахс рӕстӕджы нӕ горӕты скъуыддзаг кӕй ӕрцӕудзӕн цӕрӕнӕтты проблемӕ. Коцты Зӕринӕ, Хъоцыты Александр, Мамытаты Геннадий, информацион рауагъд «Абон». Егъау йӕ хайбавӕрд мадӕлон ӕвзаджы райрӕзтмӕ, афтӕ зӕгъӕн ис дзӕнӕттаг, стыр ахуыргонд Гӕбӕраты Никъалайӕ. Абон мадӕлон ӕвзаджы ӕхсӕнадӕмон бон паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд Никъалайӕн мысӕн изӕр. Ссардтой йын йӕ рухс ном, ӕрдзырдтой йын йӕ зонадон куыстытыл. Иннӕ уазджытимӕ изӕрмӕ хуынд ӕрцыд нӕ исӕн къорд дӕр. Абон у мадӕлон ӕвзаджы ӕхсӕнадӕмон бон, банысан кодта хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ӕмӕ уый хуымӕтӕджы нӕу. Растдӕр ацы бон ӕрымысынц стыр ахуыргонд ӕмӕ ӕвзагзонӕг Гӕбӕраты Никъалайы лӕггӕдтӕ. Ирон ӕвзаг у къӕзныг, рӕсугъд ӕвзаг ӕмӕ ахсджиаг у йӕ бахъахъхъӕнын. Уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, мах хъуамӕ зонӕм ӕмӕ ахуыр кӕнӕм нӕ зынгӕ ахуыргӕндты куыстытӕ ӕмӕ алы ирон бинонтӕн та ацы чингуытӕ хъуамӕ ӕвӕрдой, цӕстыл кӕм хӕца, ахӕм бынӕтты. Николай Ясонович бирӕ куыста ирон ӕвзагы райрӕзтыл. Мӕ абон махӕн мӕнӕ Вадим Ботазович разагъта, нӕ ныффаг кӕны ахӕм ӕмвӕзадыл ахуыргӕндтӕ. Ис нӕм сӕ зӕгъӕм бирӕ мӕ ном бадынч, фӕлӕ мӕнӕ шы комиссарыстам Джаджыхъӕуимӕ иумӕ терминология дӕр мӕ ирон ӕгъдӕутты ирон ӕгъдау афтӕ зӕгъӕм, куыст фылдӕр ӕвӕццӕгӕн нӕхиуӕттӕ кӕнджысты. Хаст уыди дыууӕ хицауады сӕрдӕрттӕ, дыууӕ республикӕйы сӕргълӕуджыты фӕндонӕй. Мӕнӕ ӕвӕццӕгӕн фӕрсджысты аламасы куыстӕуӕн. Ахуыргонды зонадон куыстытыл дзургӕйӕ, ирон ӕвзаджы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг Дзиццойты Юрий банысан кодта, цахӕм стыр ӕмӕ вазыгджын куыст бакодта Гӕбӕраты Никъала, ирон ӕвзаджы ӕмбарынгӕнӕн дзырдуат куы фыста, уӕд. Уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм дзырдуат нӕ ахуырады у фыццаг ӕмӕ йӕ саразынӕн ӕрмӕст бӕрндзинад ӕмӕ быхсынад нӕ хъуыд, фӕлӕ ма арф зонадон зонындзинӕдтӕ дӕр. Ныры рӕстӕджы ӕнкъардӕуы курдиатджын ахуыргӕндты цухдзинад ӕмӕ тынг хорз уаид фидӕны фӕлтӕртӕ куы айсиккой зонадон эстафетӕ, банысан кодта Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим. В случае с Николаем Ясоновичем это признанный ученый, когда и в Северной Осетии, и за пределами Северной Осетии, когда речь шла о Южной Осетии, то одними из первых именно обозначали Николая Ясоновича Габараева. Его приглашали и председателями различных государственных ассоциационных комиссий. Его приглашали по другим поводам для участия в конференциях, приглашали для чтения лекций. И тот вклад, который внес Николай Ясонович в лингвистику, в языковедение, он, я думаю, что требует еще большего изучения. Зынгӕ ирон ахуыргонд алы хатт дӕр мадӕлон ӕвзаджы тыххӕй дзырдта уарзгӕйӕ ӕмӕ йӕ пропагандӕ кодта ӕрмӕст йӕ зонадон куыстыты фӕрцы нӕ, фӕлӕ ма сӕ мыхуыр кодта газеттӕ ӕмӕ йыл дзырдта паддзахадон телеуынады эфиры дӕр. Йӕ куырыхондӕр ныхӕстӕй сӕ иу ахӕм: Ирон ӕвзаг цӕрдзӕн цалынмӕ йыл дзургӕ уа, уӕдмӕ. Битеты Ирина, Хъоцты Александр, информацион рауагъд абон. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бон доныртыккӕгӕм февралмӕ Цхинвалы горӕты администрацийы культурӕ, фӕсивӕд ӕмӕ спорты управлени бацӕттӕ кодта стыр концертон программӕ, кӕцы уагъд ӕрцӕудзӕн донфӕндзӕн февралы профцӕдисты бӕстыхайы. Концерты хайад райсдзысты Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны артисттӕ, афтӕ ма сылгоймӕгты ӕхсӕнадӕмон боны цытӕн ӕхсӕзӕм марты дӕр уагъд ӕрцӕудзӕнис концерт-сюрприз. Всем будет весело, интересно, трогательно. В концерте примут участие наши работники творчества, артисты. А также мы пригласили народную артистку Северной Осетии Зарину Захоеву и юного, но уже легендарного, очень талантливого, в мире таких несколько человек всего, победитель проекта федерального «Синяя птица» Тимура Сланова. Я думаю, что многим будет очень приятно увидеть, услышать этого воистину редкого артиста воочию и послушать его. Также в концерте примут участие наш ансамбль народного танца «Ирон» под руководством Дианы Хугаевой, народной заслуженной артистки нашей республики. Будет принимать ансамбль под руководством Геннадия Биченова, которые заняли первое место на международном форуме в Санкт-Петербурге. Этот танец в оригинале вы все увидите. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Грамотатӕ, кубоктӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕ. Знауыры районы та радон хатт организацигонд ӕрцыд турнир спорты хицӕн хуызтӕй. Ерыстӕ фӕсивӕдмӕ сӕвзӕрын кодтой стыр цымыдис ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ турниры хайадисджытӕ архайдтой зӕрдиагӕй. Фӕуӕлахизуӕвджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта парти Иугонд Ирыстоны сӕрдар Тадтаты Алан. Знауыры поселочы уагъд ӕрцыд турнир интеллектуалон хъӕзтытӕй шашкӕтӕ, нардитӕ ӕмӕ бильярдӕй. Ерыстӕ уагъд цыдысты 14 февралӕй 2 февралмӕ ӕмӕ дзы хайад райстой районы хъӕуты фӕсивӕд. Турнир организацигонд ӕрцыд парти Иугонд Ирыстон районы спорт, физикон культурӕ ӕмӕ фӕсивӕды хъуыддӕгты хайадимӕ иумӕ. Партийы сӕрдар Тадтаты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, уыдон ӕрвылаз дӕр сорганизаци кӕнынц куыд зымӕгон, афтӕ сӕрдыгон турниртӕ дӕр, спорты алы хуызтӕй дӕр ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ загъта уӕлахиздзаутӕн. Фыццаг мӕ бузныг зӕгъын фӕнды Знауыры районы къухдариуӕгадӕн, районы хистӕрӕн, кӕцы архайы, цӕмӕй районы фӕсивӕд спортыл хӕстой, алчидӕр ӕй уыны, дӕусы куыст, алы фадыджы дӕр спорты архайд, Знауырӕн алы фадыджы дӕр дисӕнты синӕгтӕ мах дӕттын политикон парти афтӕ ӕвӕццӕгӕн фӕсфӕдмӕ фӕлӕуджыстӕм фӕсивӕды хъуыддӕгты тыххӕй ӕмӕ цыдӕриддӕр мадзӕлттӕ арӕзт цӕуы абонӕй фӕстӕмӕ дӕр спорты хуызы уа, культурӕйы хуызы уа, фӕсивӕдӕй цӕмӕй хуыздӕр уа, ӕууӕл хатт фарсмӕ стӕм ӕмӕ нӕ бон цы у, ӕви балӕггад кӕндзыстӕм. Фӕнды мӕ раарфӕ кӕнон абоны турниры уӕлахиздзаутӕн. Афтӕ дыккаг бынат чи бацахста, уыдонӕн, по-моему, хуыздӕр уымӕн ӕмӕ сын ис дарддӕр сӕмӕ тырной, сӕрыл кусой. Мӕ, мӕ ныфс ис ӕмӕ сӕхиуыл кусджысты Знауыр районы фӕсивӕд, цӕмӕй мӕ ногуыдзӕн турнирты дарддӕр хайад исой. Цалдӕр бон дӕр фӕсивӕд сӕхи ӕвдыстой, ӕвдыстой дзӕбӕх. Фӕсӕмӕхӕдӕг дӕр мӕ хъус дорт тынг интерес, тынг озорд. Мӕнӕ абон чемпионтӕ рабарӕй сты. Ӕвиппайды дӕр фӕзрулӕт кӕнын фӕнды мӕ зӕгъын, мӕнӕ Шипрозник Дензошидигово число турнирсайты тыххӕй ӕви тыххӕй ӕвиппайды дӕр Спрозников. Бильярдӕй турнир районы уагъд цыд фыццаг хатт ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ фӕсивӕдмӕ сӕвзӕрын кодта стыр цымыдис. Ерысты хайадисджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, спорты ацы хуыз хорзырдӕм ӕндавы адӕймаджы ӕнӕниздзинадыл, хуыздӕр кӕны цӕстырухс, фидар кӕны адӕймаджы хъӕцӕфтӕ, афтӕ ма хорзырдӕм ӕндавы адӕймаджы психикӕйыл дӕр. Нардӕты турниры ӕртыккаг бынат бацахста Нугзар Тхелидзе, дыккаг Икъоты Витали ӕмӕ фыццаг та Гӕджиты Батрадз. Шашкӕтӕй та ӕртыккаг бынат лӕвӕрд ӕрцыд Икъоты Иналӕн, дыккаг Чилӕхсаты Барисӕн ӕмӕ фыццаг та Плиты Вячеславӕн. Бильярдӕй ӕртыккаг бынат бацахста Михаил Майсурадзе, дыккаг Гобозты Алан ӕмӕ фыццаг та Ӕлборты Иракли. Тынг хорз хъазт уыди, чидӕриддӕр ӕрбацыдысты, чидӕриддӕр хайад райста мӕнӕ бильярдӕй. Алы аз дӕр куы уаид, уӕд ноджы хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕнджыстӕм, нӕ хъазт фӕхуыздӕр кӕнджыстӕм. Тынг дзӕбӕх ощущение тыххӕй мӕ фыццаг бынат ӕрцахстон. Стыр бузныг нӕ фӕнды зӕгъӕм, ахӕм рӕсугъд мероприятие кӕй ауагътой. Бузныг чи рбацыди ацы мероприятие, чи райста хайад ма ноджы кӕд уыдзӕни ахӕм мероприятие, уӕд алчидӕр довольный уыдзӕни. Стыр бузныг зӕгъын ма Знауыры спорткомитетӕн нӕхи хорз турнир уыди. Ерысты уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕ, кубоктӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕй. Отаты Алена, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дыккӕгӕм февралы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕлсӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бон ӕртӕ, ӕхсӕвы иу градус уазал ивгӕлсӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууӕ, ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй иу, ӕхсӕвы 5 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕлсӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Иры боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ахӕм дыстӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алыбон дӕр нӕ цардауадзӕд хорз хабӕртты фӕдӕмол нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.